Aho ngiye gupiririza. Je sindabikunda jewe. Yabizi. Mbi kubera kugira ncumbe gusa. Nzanira ubufu, nzanira ubufu. Ubufu si ngubu. Rindira. Nyaruko ukoresha maje. Amatera 1000 kubera ubugari. Nawe iyo nda yawe. Nyaruka ucumbe. We ugumudondera hafi. Cumba n'ingoga. Mbe None ntuzi ko ari wajuju uno munsi. Ntuzi ko ari wajuju uno munsi. Ndabizi. None gashabuhanza zangoye tepe. Nete byakugoye iminsi yose vyama vyakugoye. Je ndashonje wanakoresha umwanya rero. Reka ngire basi. Gusa rero nawe. He uwo munsi ubu. Cumba. Nari wadora jenge. Nzanira igikombe. Cumba ni wo- Nzanira igikombe. Uri dujuru vyose urimenya. Ahumve kwa Ivyo rubu ntibindaki. ndaki. Sha wewe. Imbutanzi no kujomba. Je uru ruhungu uru ruhungu. Uru ruhungu wewe. Koresha umwanya nawe. None wewe uci. Cyahariya wowe uci cyane. Ucunyirukana none. Shaka kuzuraboningura ntakubona. Yanafuvye. Shaka kuzuraboningura ntakubona. Yanafuvye. Je mbere wanashima hano yagusesako. Ne weruru yasesa. Ndaguse ukeneye ndaguseseko. Eh? Emwe ndakugira ibizi. We muhu, we. Ndakumva ewe. None we nibiki? Urahejeje. Ndahejeje. Je apeti burya je. Ya, murasesese. Je nzumamagaye buhiye. Uramunkata. Umusesese. Uramunkata. Mbawe ntuzi gucumba wowe umenya Iyo rindira urabe. Gusa raya amazi yawe. Iyabitse ndaki. Hera abandi wowe buhanze. Va mu majwi. None hera abantu mudahara ntiwogeje ndaki. None ushaka bigende gute? None uri dujuru none ugomba zibiki. None siyo warikoze amasahani no munsi. Reka mve kugira sibuza gupfa. Reko ntishwa n'umwanda. Nije Umwanda nyene. Nije wica. Burashaye. We muhungu. Bako. Basi nzanira amazi ngaya. Nabe ko nyoko yakwigishije gucumba. Hano yagusezako mama je gute? Kuvuga ngo muri tepe babigishije. Mwiki gisagara we utamenye gucumba wobana n'imbwa nkako. Urakaja igisagara ca nyoko wawe. Wambwa we. Mbe ndakubaza. Mbaza. Hewe Nyamba ufise amahera y'ikibazo mbaza. nkubaze. Ya sosi ni corona. Irya soza. Eh. Koresha umwanya. Niko ni korome ndaki. Uno munsi ndaki. Emwe. Sha mugabo. Eh. Cumba ni kandanda. Emwe. Mbe ndazana isosi. Banza urindire ndakwereka uno munsi ndagitekenizeyo. Uno munsi kwanza turira hanyene. Umviriza akagahungu. Nagatekeniza ukuntu. Avyumva. Ariko umuntu abigize. Yego. We rindira akaze gucumba. We nyarusa. Gusa karamenyere nta bantu ukajya ugatekereza gutya. Umviriza. We tekereza. None wose wanakubwiye wewe. Wowe igisagara we nakigutanze. Nusiga ubufu none kakusiga ubufu. None ntusibwa ugomba urya hamunda ntibuza None njya ubufu none. Bisa. Urwo rutwe ngo ndagusize ubu. Mbere wanashima nta n'isahani. Inzoga ni Urira puri. hanye. Kuko amasahani we tuma dukoresha amasahani menshi. Byari ukuntu mere yambwiye. Isabune. Savono. Kujya kwisukari. Ngo niko batonda hariya. Bazi ko iva ruguru isabune. Kujya kwisukari. Reka kubukamira aho buca bureka gusha ugumuririmba. Ndahejeje. Wowe ugumuririmba nami ntibusha. Ajya ugumushyiramo ibintu by'amajambo mu bugari. Ntibugira busha, ntibunajya. Nyarusa none. None ndira bushuha sinahejeje. Eyo njya wumviriza. Umva butaryoshe. Oh, Wakumanuza amazi ni mawe. No Sara uramutse ugiye je no gwara ubu bugari abajama bakanwenga. Ya. Amu abana kuzakora amwe. Fata ugahi. Dufate ko bwahiye canke bwahiye. Isosi. Zambe. Kagasorori kamwe gashusha. Jo kazana. Kaya kadiye. Wewe uza ndagutera inkuru yako ndaki. Yo. Ngo nosara. Oya, nosara. Reka kundira indirimbo. Uramutse ugiye je. Ana akakadira ka inkuru zako. Akamere nkija kuragira. Ndavyumva. Niko yantekeramwo amateke. Akosa amazi adusanga yaho. Karashusha. Basi dushiremo y'amazi ashushe kugira igice gishushe. Ntiwayamenye aho nakubwira harya uja. Ndibutse rwa ruhungu bunye rukunda bazi wewe ndabona twatudiri na cyane kumwe paritse ko saporo hajya ku mutwe ku musego. Ndavyumva. Genda utunzane ndakwereke akantu twikorera utumanyere Wamusinye pasi. None nkubatse wari watwunguruje niko ndakubwiye ku musego ukabura iminota 2. None je none Kandi aho usanga ibi nari nabitaye none nk'ibi. Wari wabitse iyarara. Karababaza n'imana. Ntuzi utuntu kagomba kadukorera. None je numva appétit. Yo mbere twatuntu turacamotayo ndaki. None gusa none kajya gahungu mugabo. Werindira ndakwereka akantu tugomba tumukorere. Isose ni kandanda. Akantu wumva akantu kari do special. Ku buryo utaja gusanga ino musi igikiro. Ni gusangira gusa. None- Ahubwo ntazosubira no kugaruka. Ariko cyari cyamenyere ko kuza kubaza vya TP. Ne uno musi TP mwayikoze uno musi kiza kukubaza. Uburyo raba ukuntu honyene rungana mu mitahe ya mena nanatetse mere yaranyigishije guteka amateke. None umutwe mushasha. Ndabugukata. Ndabugukata. None ubusutse ku isosi. Ndabugukata. Yarusare. Kashi ino ntuzure kwitwaza ngo nasutse kw'isosi. Oya no Sara. Ati iyi ni iwawe. Oya no Sara uramutse ugiye nokwa. Ndabugukata. Koresha umwanya basi zanda gusukira. Usukire. Niwo watese no munsi nijoro. Oya no Sara uramutse ugiye nogwara abacama bakampenga. Yo oya no Sara uram yo yo no Sara yo iwaje. Yituyibiki. Uyibike uyibikire wateretse kwanza. Tunzana amazi karata. Iyi sosi yisige ngaha. Reka mbe ndayikujana ni. Oya yisige ngaha. Zose zisige ngaha. Genda. Narabe. Wabonye rero wewe. Ubonye. Fata karabani. Okay. Oya. Suka none. Nawe kyozane kino karabira. Oya. Oya. Kyozane kino nawe karabira. Oya kuzi ko tuza dutenze murahora. Sukira nkara. Murahora. Oya. Oya. Cyangwa usukira none. Oya musara uramutse ugiye nogwara abajama bakabura. Kagahunda ikaza ukabwira yuko uno munsi Agenda yicara. Ukabwira yuko uno munsi Ipasika ntabyo kunora. Ntabyo. Ino iyi nayo. Ndakwerekerera reka nicare mu cumba gusa umviriza. Yaruzi. Reka ndabupime yaruze. Urahabona? Urahabona? Ndagatwara mwene sange wako cadabugukata. Ah, sawa. Oh, yeah. Senga yo tuyangiza. Cyangwa byo gusenga. Senga. Rindira. Ndabizi harya kagahungu. Mu kanya kagomba kaza. Odi we kaso. Kasorori. Ufise cya gihungu, ufise cya gihungu. We kasorori. Kasorori. Nibiki? Nani ngi chamuza Udi. Udi ndamutsa buhanza. Sawa buhanga. Aje sinitwa buhanga. Ayo mazina sayo mu gisagara. Nico iryo ni ryariya mu misozi uje nitwa Mwe mugira Buja. mutangure kumfasha nabi kubera muriko murarya. Ni Buja Village. Zana amazi nkarabe gusa ivyo navyo muriko murahakana ngo. Ari mu muji na. Mutangure kumfasha nabi kubera ubwo bugari na. Ubwo je no muhira nama ndabuja ntimufate nabi. Karabano. Rero nitwa Karaba. Muhungu, nanjye nzaragira impamvu ndakesi. Hewe. Nuko muriko murashaka. Irya tepe mbewe vyagenze gute? Iyi batepe. None turi mu bugari mugabo nawe uzana. Banza urindire gato. Uramureno yimbwa. Je nabanye n'imbwa. Kubera iki? Ahubwo Bareka kumufata nabo ubwo bugari. Reka gufata nabo ubwo bugari. Banza urindire. Reka gufata nabo ubwo bugari. Banza urindire ngo bwire shamuhungu. Cyangwa uve mu ngana babakura. Basi, Je nawe urakomeye. iyo ihengera ikabimbwira ndojeje kurya ubugari bwacu. Yakubwiye ngo. Yacanye umunsi n'umunsi kari kwipasika. None ntabyo azi ko n'umunsi ari kwipasika. Ne. Bamubambye hirya hirya. Rero ca tuvuga ati kuba ari kwipasika reka twifatanye na Yesu Kristo. Mwifatanyije na Yesu Kristo. Umubabaro. Ubugari rero kozi sose. Nikoza mbe wamugenda ati Ni Saporo. Ngo saporo muzanga. Iyo sose yitwa saporo. Wakati sose. Ni ukwifatanya na Yesu Kristo. Kandi iyo sosi rero turye iyo saporo iyo sosi. Gusa na nitu saporo. Neki wawe kari. Iyo ni sosi yo mu bugoko canke Basi wowe basi sosi yo mu bwoko. ntitwari tuzi kuza kubera uri umupanegoti twari kukugira akawa kwavi ugakoza aho kwavi rero ni saporo. Kugira twifatikanye umubabaro na Yesu Kristo. No munsi twafashe gukozaho ubugari Saporo. Shamungu reka twirinde twagiye gusenga Ahubwo kwipasi. dusenge rugonyeza uko ari upene Urasenga wowe? Jewe. Yego. Setani ndazi ko ataco wibanga. Ndi imbere y'ubu bugari. Amen. Mugabo ahungu none ibintu wagize ni ibi. None iyo saporo. Nturya. Ngavume basi ndaburya bugaragara. Watugayiye. Ngavume ndaburya bugaragara basi. Ubwo mbona ubwo none nane gasozi mwabitse ejo basi mwabitse. Twakabika he none wowe ejo twariye ntitwariye amateke ntoyabona. Oh. Ntugenda ndakira. Ntugenda. Tara basi duhara, nta duhara kiduke mwasigara. Mani twariye amateke ntiwumva. Reka ngerageze igira kabiri numvirize. Kandanda nabwo rero bwa bugari ubu bufu ntuzosubire kubugura hajya ahantu. None une si ukugura none no kugura. Kugura no kugura ziba nyoko. Nyoko ruri igitoki. Bya bituzi rero byo kuragira za mpene na za Mugabasha none mwebwe ko mumeze uko. Reka basi ngerageze nge gatoyi numvirize. Ah, saporo. Apenekoti baragowe ndakese. Apenekoti baragoye mama yangu wangu imitono. Ubwo no munsi murankoreye ko baga. Nanjye nzara nari mfise. Cagozagara. Oh, toka. Mw'izina rya Yesu. Je nawe uzagaranwa. Nawe uzagaranwa kandi ibintu muko maragira si vyiza. Ibintu muko maragira si vyiza. Kandi we wari wumvise kuno munsi ari kwipasi. Agenda hazo ni. Muce mwimana. Nira ko mumeze uko bahungu. Uraho kakadiri kanini. Ah, nanjye nimwaza mugasanga natetse nzobima. Bagakuye kiragire kunyemeza. Ino niyo saporo irimwo umwambiro muriko murakura umwambiro munsi. Ndori yarongoye ubwenge. Yo urabona murabona abasha murabona none mwaje muriko murarya isosi ni sosi turabe buhanza mugabo basha uko niko mumeze. Kazima jena hazo. Uraza umubabaro je nari mfise muri uno mwanya. Bafise umubabaro. Nagize umubabaro nguma niyumvira kuri Yuda ngene yagurishije Yesu none bayuda naho babuze namwe muri ba Yuda. Ah, Genda aho usezera isosi iki kirofana cyari kitwo kiraturira ubugari rero. Nacyo tuzogukenyura. Ahubwo rero mubazi kare woza amasahani bazi kare woza amasahani. Zana shiri ngukoresha umwanya shiri ingurube n'imara. Muri iki gisagara nzoburya mwari muzi rero ngo ubugari bwacu ndaguhaye uzogaruke.